Keimami sa tacake vakayalo vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka saka nikua. Sa tagi tiko ga na yalo i keimami, keimami tagi vei kemuni tiko na neimami Kalou. Ni ko ni se tiko, keimami sa nuitaka na Turaga na neimami tagi dede na donu vei kemuni. Sa lumuca tiko na Yalomuni na Yalo Tabu me na mai tiko mada na neimami sokalou na mataka talei vinaka oqo. Masu ena vukumuni ga Jisu na iVakabula. Da sa veivakabulataki saka tiko ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya sa vakavuna vei keda na loma ni macawa bibi eda lako curuma tiko mai. Ena so na ka eda sa kaya, kei na kena dredre, kei na kena mosimosi. Da vakavinavinaka vakatautauvata ena mataka nikua ni da sereki mai vei ira na udolu vakaudolu na tamata. Era sega ni cabe rawa na nona vale na Kalou ni siga nikua ni ra vesuki ena tauvimate, kavoro ni bula, kavoro ni vuvale. Da vakavinavinaka tu kina ena mataka vinaka nikua ni da cabe bula mai na nona vale ena mataka vinaka nikua. Au nuitaka ni da marautaka vata tiko na noda sokalou ena mataka vinaka nikua. Lululu mada vei koya tiko e yasamu imawi, imatau. Vakabula vua. Vakavinakataka tiko na nona loloma soli vale na Kalou. Eda sa vauci vata kece kina ena mataka vinaka tale nikua. Ni lakolako saka tiko ga ni nodra veisiko tiko ga vua na noda turaga na italatala ena mataka vinaka nikua. Sega ni vulagi vei keda na ilakolako oqo, keda kila vinaka tiko. Nuitaka ni cava e tu e vakarautaki tu me nomu, me noda vata na mataka talei vinaka nikua. Kena mani sega ni logaloga vinaka vei iko na vosa ni Kalou, ka na vakayavalata toka vakalailai na nomu ivakarau ni qarava na Kalou. Nuitaka ni ko na ciqoma tiko vakavinaka, ka me kakua ni kemu meca na vosa ni Kalou me dua na ka e ka tani vakaoti vei keda. 112 ni sere. Dou lako mai na oca ki vei Karisito, na dui colacola dou kauta mai oqo. Sa sureti keda mai vavakoso ni da sa tu cake. Sa lagata na sere oqo me tekivutaki na noda sokalou ena mataka vinaka nikua. Sa vakalevu na sere. Dou noda masu. Keimami tacake ki na ulunivanua Saioni. Vei kemuni na Kalou dina, Kalou kaukauwa. Kemuni saka na Alifa na Omeka, ni vakatalevu, ni vakataotioti. Kalou dau veivakarautaki, dau veivakurabuitaki tale. Kemuni na Kalou sa sega ni nomuni itovo na veivukiyaki. Ko ni sa tudei tiko mai na itekivu ni gauna. Sega tale tu ga ni kilai na nomuni tekitekivu kei na nomuni icavacava. Ena vuku i Jisu Karisito na neimami iVakabula, ko sa lesi vua me lewa na veika me baleti keimami. Keimami vakavinavinaka tiko vakatautauvata mai vavakoso lotu ena mataka vinaka edaidai. Sa raica tadu mai vei na mali keimami maliwa na lomani na Yalo Tabu. Ko sa vakatakataka tiko na neimami tiko oqo. Keimami reki, keimami marau ni dau lako sivi tu na veigauna dredre. Vuqa era kaya ni ra sa bula ga vata kei ira era lecava tu na Kalou. Ni keimami sa bula tiko ga ena nomuni vakatulewa. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Cabe mai na itikotiko ni lotu oqo e Vatuyalewa, keimami vakavinavinaka. Ni keimami raica tu era tiko na nomuni lesilesi, na nodra bulabula kei na nodra bula vinaka, nodra vakarautaki ira mai vakavinaka. Sega wale ga ni vakayalo, vakayago ni ra sa ukucavutaki ira mai vei ira vei kemuni na Kalou. Keimami sa lagita na nomuni cecere. Keimami sa vakarokorokotaka na Kalou ena vuku i Jisu ena mataka vinaka nikua. Koya na ka keimami na cava kece kina. Me vakatusa tale ga matamuni na Kalou ni keimami tamata ivalavala ca. Vesuki vakavuqa tu na neimami bula na veika. Keimami sa nakita ga vakatamata ka kaya ni lomai keimami, ni sa i koya gona vakacegu. E muri keimami sega ni kila na Kalou. Sa vakaicavacava wale ga na neimami bula. Sa vaka wale ga na kamukamu ni mataka. Sa vaka wale ga na co na neimami bula. Dua na gauna keimami na rokataka tu na neimami bula ni sa rui ka talei. Ni sa vakaicavacava ga na neimami bula na Kalou. Vakadeitaka tiko ga na nomuni vosa. Ni sega tale ga ni dua ena tosoya na nona gauna ni tiko voli e vuravura. Na vakaicavacava kece ga na neimami gauna, se cava na ka vinaka kei na ka ca keimami vakacava. Ni sa kila tu ga na neimami veisiga, ka se sega tale ga ni dua vei keimami e kila na nona siga. Keimami sa vakatusa vakaivavakoso lewe ni lotu ena mataka vinaka nikua mo ni vosoti keimami na Kalou. Ena itikotiko ni lotu lomani oqo e Vatuyalewa. E vuqa na ka keimami vakacalakataka e matamuni na Kalou. Keimami sa kerea, keimami sa vakatusa na Kalou. Mo ni yalololoma na Kalou ni ciqomi keimami. Ka vosoti keimami. Ka vukei keimami, keimami vakadeitaka tale kina na neimami bula, keimami sa kawatamata ga ni veiyalayalati kei kemuni. Ena veiyalayalati oqo sa tau kina vei keimami, me keimami kakua ni guilecavi kemuni na Kalou. Sa kerea na Turaga na nomuni kaukauwa vakalou. Ena vuku ni bula duidui keimami dau sotava. Na dredre ni bula sa rogo tu kina o Viti edaidai. Veika sa vesuki keimami, ka sa vakadredretaka tiko na Kalou na neimami toro voleka yani vei kemuni. Keimami sa kerea vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka nikua. Taudonu tu vei keimami na nomuni vosa talei. Koya na ka ena duguca na neimami bula ni keimami toso tiko ga yani vei kemuni. Ka na vauci kina vakavinaka toloi keimami na neimami vakabauti kemuni. Ena biu vaka e voli tu e dua na usuusu ni domo i keimami, e vakataqari keimami na nomuni colacola. Ni keimami muri kemuni tiko ga ena yalomalua kei na yalo sa yalomalumalumu. Nuitaka na Kalou ni ko ni na vakavulici keimami ena lewe ni vavakoso ena Vatuyalewa edaidai. Tu eso na leqa keimami veikilaitaka, veikilataka na Turaga, ka so keimami colata galugalu voli ga. Vuvale, kavoro, na nodra bula vakaveiwatini kei na nodra sa veilecayaki na luvei keimami. Keimami sa nuitaka na Kalou ni keimami sa biuta kece yani vei kemuni na neimami ogaoga kece ga me baleti keimami. Na tau matau kina vei keimami na nomuni lewa. Ena dei tu kina vei keimami na neimami lakolako. Ka dina ga ni na dau voravora tu ena vuqa sara na gauna. Ia na taudaku ni cagi kaukauwa kei na uca ua kei na uca kaukauwa. Ena taudaku oqo sa tu kina na luvemuni me na tarova kece na veika vaka oqo. E yaco tiko kina vei keimami na nomuni vakacegu. Vakatabuya na sokalou oqo na Turaga me nomuni. Se cava na vosa bibi o ni na tauca vei keimami ena mataka vinaka nikua. Sa takele tale tiko ni dua na ilakolako ni macawa sa vou sa tu e matai keimami. Ia edaidai mada ga na Kalou, keimami sa sureta na Yalomuni na Yalo Tabu me na vosa tiko vei keimami na nomuni neimami tiko oqo ena nomuni vale. Mo ni rogoca mai na neimami masu na Turaga. Vakadeitaki keimami, solia vei keimami na nomuni vakacegu. Sa i koya na ka vinaka duadua, ka talei duadua ni sa vakila e dua na tamata e muri kemuni. Sa tiko voli vua na nomuni vakacegu. Ni rogoca neimami masu. Tabu na masu oqo e sega tale na yaca tani, yaca talei, yaca ni qaqa, a isevu ni mate kei na bula. Yaca talei ga levumi ko Jisu na neimami Turaga, ko sa yaco me neimami iVakabula kei na dauloloma duadua ga. Sa vakalevu na ka 300. Sota. Dou lai soli na mataka vinaka nikua. Sa kune saka mai na iVolatabu vou. Tukutuku vinaka sa vola ko Joni kei na wase 21. Tekivu saka mai na dau wiliwili. Na imatai ni tikina. Vakaevei ni sa wili oti mai na ikaciwa ni tikina. Kaciwa ni tikina, vakaevei ni sa wili oti na ika19 ni tikina. Lesoni saka oqo gadreva meda na wilika vata ena mataka vinaka nikua. Joni wase 21. 9 kei na yaco ni wili oti na ika19 ni tikina. Joni wase 21, 9 kei na 19. Vaka sa kune saka na wase ni vola oqo, sa sureti keda meda na wilika vata. Rua, tolu. Sa kaya vei ira ko Jisu, Dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira sa sevei, sa dodonu me ra cegu koya. O cei vei kemuni? Ni sa kila sa i koya na Turaga. Sa Ni dokai, rokovi saka tiko na Kalou na nona vosa talei da rogoca tiko mataka. Mo ni sa mai turaga. Kudra sa na qase ni lotu, na kudratou na qase ni vanua. Kudra sa na ivavakoso lotu ena mataka nikua. Sa dokai saka kina vei au meu mai tu cake ena mataka nikua meu mai tauca tiko e dua na neimami vosa ni veikidavaki. Na vuku saka ni lakolako e cabasi ena mataka nikua. Na ilesilesi ni Bose ko Viti ena loma ni tabacakacaka o Kalabu. Keimami vakavinavinaka. Dua na mataka talei, na mataka edaidai. Keimami raica tiko ni sa basika tale na italatala ena vuku ni kena mai qaravi tu ga na itavi. Na kena vakayacori na sakaramede ni waini na mataka nikua. Kena dau mai vakadewataki na vosa ni Kalou. E vakatauqetaki kina na neimami bula. Ka me vukei keimami ena ilakolako ena veisiga sa tu e matai keimami. Sa cavuti saka tiko na ivakavinavinaka na mataka nikua. Ina ni ra muri saka tiko mai na iliuliu ni turaga ena loma ni nodatou wasewase vakaturaga. Ka keimami vakavinavinaka ni keimami raici kemudrau, mudrau bula vinaka. Bulabula vinaka. Keimami vakavinavinakataka kina na mataka nikua. Ni sa dau veivakarautaki ga na Kalou na veisiga da lako. Tu tale ga na neimami veivosoti na mataka nikua. Tu beka na ka edrau mai sarava, veicalati ka sega ni vaka na ka drau namaka mai. Sa cavuti tiko na neimami veivosoti na mataka nikua. Ena vukudra na ivavakoso lotu ena ivakaturaga na mataka nikua. Au mai tu cake tiko na mataka nikua. Au mai tauca tiko ga e dua na neimami vosa ni veikidavaki lekaleka sara. Rogorogo ca na domo, sa vaka sa tiko yani kina. Ulutaga sa tu ni siga nikua, na rarama ni tucake tale nei Jisu. Na kena lesoni tu mai na Maciu wase 28. Na tikina ko sa tu nikua na tikina e 5 kei na tikina e 6. A ra sa qai vosa, a sa qai vosa na agilosi ka kaya vei rau na yalewa, drau kakua ni rere. Ni kau sa kila drau sa vakasaqarai Jisu, ko koya ka lauvako ki na kauveilatai. Sa sega kea ko koya, sa tucake tale, e vaka na nona vosa. Na cakacaka vakalotu me qarauna ena loma ni macawa mai na ka27 ni Epereli, na yacova tu na ka3 ni Me 2026. Eda sa vakanamata ki na iotioti ni macawa ni vula oqo. Ka sa da na vakanamata tale ki na dua na vula vou. Sa na qiri saka tu na lali ena mataka ena 5 na kaloko kei na 7 na kaloko ena yakavi, sa kerei me qaravi saka tu kina na noda lotu vakavuvale. Eda sa na vagalalataki saka tu na macawa oqo ena vuku ni vuli sere ni veimatasoqosoqo kei na matasere levu, kei na vakavakarau ki na bose vakayabaki. Na bose vakayabaki ena qaravi saka tu na ka5 kei na ka7 ni siga ni vula o Me, ka na qaravi saka tiko mai na Toika. Na lotu ena Siga Tabu oqo sa na qaravi saka tu kina na noda lotu vula vou. Tekivu saka tu na lotu ena 10 na kaloko. Eratou na veiqaravi saka tu na matasigi naba 5. Vakatawa lotu eratou veivanua seu. Ena kena yakavi ena qaravi saka tu kina na lotu ni veitalai vei ira na vakailesilesi ni bose vakayabaki. Ka na qaravi tale beka na seusere ena valenilotu ni Waka ni Sila ena 3 na kaloko ena yakavi. Masumasu na Vakarauwai me na qarava o Kaci Lalayama. Masumasu ena Siga Tabu me na qarava o Lepani Maui. Na taro ena mataka ni Siga Tabu me na qarava o Buli Vakaloloma, Sasamaki kei Ratuva Senikau, me na qarava matavuvale ni Deve Taremuci kei Dakai ko Tuisuva. Tali vunau, rau qarava o Navitalai Taginoa kei Sitiveni Halofaki. Nodra sikova ni mate, ni na qarava na veitokani marama. Oqo na veirairai eso ka na bose ka na qaravi saka tu na loma ni macawa. Sa dara saka tu nomuni rairai ni wilivola Siga Tabu ka dodonu me qaravi ni da lai domo ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo. Me vaka ni sa na qaravi saka tu kina na seusere. Eda sa vakananumi saka tu na iliuliu ni wilivola Siga Tabu se Sunday school ena veivalenilotu kei na kumuni saka tu na yavu nomuni budget me vukea na nodra sau ni basi na luveda ena lagalaga sere me bose ni yabaki. Na bose ni komiti ni veivakalotutaki e lai qaravi saka tiko mai na vu ni tabacakacaka ena ka30 ni Epereli, e a dua ena mateni, a vosota, dua na kilo na mateni ena veivalenilotu me vaqa ni bose. Bose vula vou ena qaravi saka tu mai Vunisaleka ena ka2 ni Me, Siga Vakarauwai mai oqo. Bose vakarau ena qaravi saka tu na suku na lotu ena mataka ni Siga Tabu mai oqo. Na vuli sere ena qaravi saka tu ena yakavi nikua mai Waka ni Sila, tekivutaki tu na 2 na kaloko ena veimatasoqosoqo kei na matasere levu. Na soli ka kumuni ena mataka edaidai, wasewase naba 1, 120 na dola, wasewase naba 2, e 100 na dola, kei na wasewase naba 3, e 200 na dola. Na soli vei ira na MYF, na soli mai na wasewase naba 3, na matavuvale ni Kevuli Matai, e 20 na dola. Tiko sobu saka na qase ni talatala, tiko sobu saka na iliuliu levu ni wasewase, turaga ni wasewase, tiko sobu saka na liuliu ni vavakoso, tucake mo kaciva na cakacaka vakalotu kei na soli kumuni ena mataka edaidai kei na wasewase kina. A dua noda masu. Keimami sa cabora na neimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Ena veika ga o ni solia vei keimami, keimami sa solia lesu tale vei kemuni ena mataka vinaka nikua me na yaga na nomuni cakacaka. Kena vakauti vakavinaka vakatotolo sara na nomuni vosa na Kalou. Gadrevi kina kena vakayautaki vakavinaka na neimami lakolako. Sa masulaki ira era sa dodoliga ena vuku ni cakacaka bibi oqo. Ena tudei tu ga na nomuni vosa kei na sega vakadua na dua na gauna ena lasutaki kina. Sa kalougata o koya sa taura mai vei koya sa solia. Keimami sa kalougata o koya sa solia mai vei koya sa taura. Keimami yalo vakacegu na Kalou. Ni dei tiko ga na nomuni vosa edaidai. Keimami sega ni guilecava kina na italanoa ni Vola Tabu. Marama ni Sarifaci kei na nomuni tamata lumuti. Ena kena kei na mena ena nona leqataka na marama oqo. Ka me kania me gunuvi ni bera nona mate yani. Ko ni qai takosova na nomuni tamata na Kalou. Dredre lako curuma tiko na marama oqo. Mo ni bau solia mada ga mai vei au meu kana meu Era rogoca na nomuni vosa na marama yadua oqo, ka ni veivakurabuitaki na veika e yaco vei ira. Sega vakadua ni maca na medra wai, na medra waiwai, ka vaka kina na kedra madrai. E tubu tiko ga, e tubu tiko ga ka tauni. Sa i koya oqo na inaki dina me ra vakabauta sara na ivavakoso lolomani oqo e Vatuelewa. Sega ni ka wale tiko na veika ni solia ena vuku ni lotu. Qaravi kina na nomuni lotu, qaravi kina na nodra bula na nomuni tamata. Ni tale na Kalou ni na tale na nomuni veivakalougatataki vei ira na mataka talei vinaka edaidai. Ni qai rogoca na neimami masu, masu ena vuku ni yaca i Jisu na iVakabula. Masu vakalevu. Ka ni marau ka ni dokai tale ga vei keirau na mataka vinaka edaidai. Ni dei voli tiko ga na noda veivakaturagataki ena kena laveti tiko na itikotiko mai lomalagi kei na nodra lako cabe tiko ga na noda tamata ni Kalou ena noda valenilotu vakaturaga oqo e Vatuelewa. Tucake na mataka vinaka nikua mo dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka sa tau. Eda sa vauci vata kece kina na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakatokiitaki kei na kena mau vinaka tiko na nomuni tikotiko vakaturaga oqo, na nodra dau nanumi tu na tamata ni Kalou. Sa vaka tiko na ka talevi kece na draki vinaka oqo, na nodra cabe tiko mai na mataka vinaka nikua. E tiko tale beka ga eso na ka e malumalumu tu kina e loloma na mataka nikua. Nuitaka tu na noda veiciqomi kei na noda veivosoti. Me vaka au a sa kaya oti ni tikitiki vosa na mataka vinaka nikua, kena mani sega soti ni logologo vinaka vei iko na vosa ni Kalou, ka na vakavuna toka vei iko mo lomalomarua tiko na veika so vakayacora tiko. Ke tau vakadodonu tiko ga na vosa ni Kalou, ia na dau tau tiko ga na nona lewa na Kalou. Nuitaka ni da na veiciqomi tiko na tikina oya. Vica na maca ni vosa saka qori. Mai dolea tiko na vosa ni kidavaki, me dokai rokovi sara tiko na Kalou na mataka vinaka nikua. Sa vosa tiko kina. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa na goleva na noda vakayacori na Turaga ena siga levu edaidai. Ni sureti keda meda vakarautaka na lomada kei na yaloda ena siga levu edaidai. Ni da vakarau torova saka mai na tepeli ni vakayacori na Turaga ena siga levu oqo. Meda gole vua na Kalou ena masu, meda masu. Oi kemuni na Kalou, sa sega ni laga na nomuni kaukauwa se na nomuni loloma. Ka sa tevuki tu e matamuni na loma i keimami kece ga. Ka sa kilai vei kemuni na ka kece ga keimami sa gadreva. Ka sa sega ni vuni rawa e dua na ka. Mo ni ceguvi keimami mai ena nomuni Yalo Tabu. Me vakasavasavataki kina na neimami vakanananu, ka me yaco me ka taucoko na neimami lomani kemuni, ka me ka dina na neimami vakarokorokotaka na yacamuni. Ena vuku i Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kerea meda na wilika vata na iVakaro e 10, koto na noda vola ni sere. Ena tabana 185, ena vola ni sere, sere vakaikabakaba. Koto kina na noda iVakaro e 10. Ia sa kune meda wilika vata, rua, tolu. Sa cavuta na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya: Koi au ko Jiova na nomu Kalou, me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni dua na ka mo cuva kina se qarava. Mo kakua ni cavuta wale na yaca i Jiova na nomu Kalou. Mo nanuma na siga ni vakacegu, mo vakatabuya. E ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacegu vei Jiova na nomu Kalou. Mo vakarokorokotaki rawa na tamamu kei na tinamu. Mo kakua ni vakamatea e dua na tamata. Mo kakua ni ia na veibutakoci. Mo kakua ni butako. Mo kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu. Mo kakua ni kocova e dua na ka sa nona na kai nomu. Da cavuta vata na imatai ni noda vakabauta. Au sa vakabauta na Kalou na Tamada sa sega ni yalani, na nona kaukauwa. O koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Sa vakabauti Jisu Karisito, na Luvena e duabau, noda Turaga. O koya sa kunekunetaki ena Yalo Tabu, ka sucu mai vua na goneyalewa ko Meri. Rawa ni lewa nei Ponitio Pailato, ka sa vakoti ki na kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka sa lako sobu ki Etesi. Ka sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Ka sa lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu na liga imatau ni Kalou, Tamada kaukauwa. Ia sa na lako tale mai kina me laurai ira sa bula kei ira sa mate. Au sa vakabauta na Yalo Tabu, na ivavakoso ni lotu i Karisito, era sa dua vata ga e vuravura taucoko, na nodra veitokani na yalo savasava, na vakabokoci ni valavala ca, na tucake tale ni yagoda kei na bula tawamudu. Kemuni na Kalou, keimami sa tusanaka na neimami vakabauti kemuni kei na neimami vakadinadinataki kemuni. Ni vakarau me keimami torova mai na tepeli ka koto kina na yagomuni tabu kei na nomuni dra e vakatakarakarataki ena madrai kei na waini ena mataka saka ni siga edaidai. Keimami kerea mo ni vukei keimami ena lewai keimami ena mataka oqo. Keimami sega ni doudou rawa me keimami cabe mai ena ikanakana oqo. Ni keimami vakananuma tu na neimami druka, na neimami malumalumu. Sa sega ni veiraurau ena loloma levu e vakaraitaka ena delana cecere mai Kalivari. Na mataka edaidai, keimami kerea mo ni vosoti keimami. Ni vosota na neimami malumalumu. Ni vosota na neimami druka. E sega ni dua na ka keimami cakava e vuravura me sega ni kilai mai lomalagi. O ni sa kila na neimami veitikina vuni kece ga kei na veika kece ga sa caka ena tikina vuni sa tara cicila e matamuni ena veigauna kecekece ga. Ni vosota na vosa ni gusui keimami, ni vosota na vakanananu ni neimami bula, neimami vakasama, na lomai keimami. Keimami kerea mo ni vosoti keimami. E vaka e tu eso na ka keimami malumalumu kina, keimami gadreva na Kalou ka kerea na nomuni veivakadodonutaki, nomuni veivakasavasavataki. Nodra bula na ivavakoso lotu ena valenilotu vakaturaga e Vatuyalewa, era dabe, era vakacuvaulu ena nomuni serau ena mataka edaidai. Keimami kerea na Kalou mo ni vosoti keimami, ni keimami sa tamata ivalavala ca ena nomuni serau na neimami Kalou. Ni vakayagataka na yagomuni kei na nomuni dra vakadua tale mada na mataka edaidai me colata na neimami cakacaka, ka vakasavasavataki keimami ena nomuni dra, me keimami savai, keimami savasava, keimami cakacaka ena doudou, keimami bula ena mamarau, keimami rekitaka na bula oqo, keimami kila keimami sa vakadonui tu mai vei kemuni ena cakacaka levu ni nomuni mate ena kauveilatai. Ni rogoca na neimami masu, keimami cuva ena masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco saka me neimami iVakabula. Emeni. Ena bogi sa soli kina ko koya sa toro na madrai ka dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou taura, dou kania, dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au. Sa vaka kina ni sa oti na vakayakavi sa toro na bilo vakavinavinaka vei Tamana ka kaya, na bilo ni veiyalayalati vou ni noqu dra. Dou taura, dou gunuva, dou kitaka oqo mo dou dau vakananumi au kina. Yaca saka ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, ni sa sureti saka tiko na noda ivavakoso lotu. Meda sa toro mai, da mai vakaivotavota ena yago i Jisu kei na nona dra ena mataka saka edaidai. Wase na Vola Tabu. A yalo na Kalou, ira era sa lotu vua e dodonu mera lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Sega tale ni dua na ka e namaka vei keda na Kalou. Namaka vei keda ni da sa qaravi koya, meda qaravi koya vakayalo vakaidina. Na yaloda, na yagoda, na noda vakasama, na ka kece ga e tu vei keda, meda qaravi Kalou kina. Me dina na Kalou ena noda vosa, ena noda itovo, ena noda ivalavala ena veigauna kece ga. Dou sa mai kana ka gunu ena mataka ni daidai. Sa mai vakananumi tale vei kemudou na dina oqo. Na qaravi Kalou vakayalo vakaidina. Mo dou gumatua, mo dou kaukauwa, ni dou sa mai vakayagataka na yago ni Turaga ena nona dra ena mataka ni daidai. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou. Me sere vei kemudou na mata i Jiova, me loloma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu, vakalougatataki kemudou. Tamada sa vei sara. Ni sureti na turaga, na marama, na ivavakoso lotu, na nodatou lotu vakaturaga. E vakarautaki tu na ikanakana, na gole mai. Mai vakaivotavota na yago i Jisu na nona dra. Dou tu vei au, kau tu vei kemudou, me vaka sa sega ni vua na tabana vakaikoya ga, sa vakavinaka vei kemudou, me vaka dou sa sega ni tu vei au. Kemudou sa veitokani, na noda bula ni vuavuai na vakatau na noda tu vei Karisito. Dou mai kana ka gunu edaidai, dou gumatua, dou kaukauwa, dou qaqa tiko vei Karisito. Dou ravi tiko vua, ni sa i koya na ivurevure ni bula, ka ivurevure ni kaukauwa ena veigauna kecekece ga. Dou kaukauwa ka qaqa vakakina, ni dou sa vakaraviti kemudou vei Karisito. Ena mataka edaidai, me vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou, me serau vei kemudou na mata i Jiova, me loloma vei kemudou, vakanamata vei kemudou ko Jiova, ka solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu yani, vakalougatataki kemudou na Tamada sa cecere sara. Ni sureti tiko na noda ivavakoso lotu. Kaya na vosa vakatabu, dou lako mai vei au kemudou a dou sa oca ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Kemudou sa qai itokani, waraki keda na Kalou ena veigauna kece ga. Ena ilakolako vakalotu eda sa lako kina, sa tu vata kaya na kena oca, tu vata kaya na kena rarawa kei na yaluma. Ia sa dau waraki keda tiko na Kalou, me kacivi keda meda toro vua, meda sa colata voli na icolacola bibi ka yaluma voli na bula, meda torovi Jisu Karisito. Ni sa koto vei koya na noda vakacegu ena veigauna kecekece. Dou mai kana ka gunu ena mataka edaidai, mo dou vakaukauwataki, mo dou kaukauwa, mo dou qaqa ena nomudou bula vakayalo, mo dou lako vata kei Karisito, mo dou yaloqaqa tiko ena veigauna kece ga. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova, me maroroi kemudou, me seravi kemudou na mata i Jiova, me loloma vei kemudou, vakanamata vei kemudou ko Jiova, soleki vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu yani, vakalougatataki kemudou na Tamada sa tu sara. Ni sureti tiko ena mataka edaidai, wase vo tale eso. Da gole mai, vakaivotavota na yago i Jisu. Kaya na vosa ni Vola Tabu, sa vakavouvataki ko koya ena vu ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vu ni noda cakacaka. Sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tani. Ia na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Ena vuku i Karisito eda sa bula kina mai na noda ivalavala ca. Eda sa vakadonui ena vukuna, ia ena vukuna duadua ga. Dou sa mai kana ka gunu edaidai, dou vakananumi Jisu. Vakadeitaka na nomu vakabauti Jisu. Baleta ena vukuna duadua ga eda sa vakadonui kina na tamata kece ga e vuravura ena gauna oqo. Dou sa mai kana ka gunu edaidai, mo dou kaukauwa qaqa, e tudei na nomudou vakabauti koya. Era na yagomu tale ga. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova, me maroroi kemudou. Me serau vei kemudou na mata i Jiova, me loloma vei kemudou. Me vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu, ni vakalougatataki kemudou. Tamada sa bera sara. Sa lomani ira na kai vuravura oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura. Me kakua ni rusa ko ira madua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Sa ka bibi na noda vakabauti Jisu. Ni sa lako mai ko koya me mai mate, me da vakabulai na tamata kece ga. Dou mai kana ka gunu ena mataka edaidai, dou vakataudeitaka na nomudou vakabauti Jisu Karisito. Ni sa vakatautaki kina na noda rawata na bula ni bula oqo, uasivi tale ga na bula sa bera mai. Mo dou kaukauwa qaqa, mo dou vakadeitaka tiko na nomudou vakabauti Jisu ena veigauna kece ga. Mo masi, mo tuituina ka cina rarama ena kedra maliwa na tamata kece ga. Ena nomudou itovo, ena nomudou vosa, ena nomudou ivalavala. Vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada sa tu mai lomalagi. Me vakalougatataki kemudou ko Jiova, maroroi kemudou. Me serau vei kemudou na mata i Jiova, ka me loloma vei kemudou. Vakanamata vei kemudou ko Jiova, solia vei kemudou na nona vakacegu. Emeni. Dou tucake, dou vakacegu, vakalougatataki kemudou. Tamada sa bera sara. Jisu Karisito. Ni sa ivurevure ni kaukauwa ko koya, me da qarava vakavinaka kina na itavi eda sa kacivi kina. Ko sa mai kana gunu edaidai. Ko lesu na kaukauwa, na nona ivakaukauwataki. Vakalougatataki kemudrau ko Jiova, maroroi kemudrau. Serau kemudrau na mata i Jiova, na loloma vei kemudrau. Vakanamata vei kemudrau ko Jiova, solia vei kemudrau na nona vakacegu. Da qarava na Kalou ena masu, ena masu. Keimami rokova ka doka na Kalou, na cakacaka levu ni sa cakava oti vei keimami ena delana cecere mai Kalivari. Keimami vakavinavinaka ka vakarokorokotaka na nomuni veivakarautaki vei keimami na nomuni tamata. Ni ceguvi keimami ka vakasinaiti keimami ena kaukauwa me rawa ni keimami gumatua ena neimami cakacakataka tiko na lomamuni ena vuravura ni bula vakatamata keimami tu kina oqo. Sa masulaka na nodra bula na ivavakoso lotu e Vatuwaelewa ena siga edaidai. Ni tarai ira na Kalou, me kurulasavu na nodra vakabauti kemuni, me ra tu cake ena kaukauwa, me ra tu cake ena doudou, ka ra vakatakila tiko na ivakatakilakila ni nodra vakabauti kemuni ena vosa vinaka, ena itovo vinaka, ena ivalavala vinaka, ena veigauna kecekece ga. Ni vakalougatataki keimami vata, ni vakasinaiti keimami tiko ena kaukauwa ni lomamuni ena siga vinaka edaidai. Oqo na neimami masu keimami cavuta tiko ena vakabauta kei na vakanuinui. Sega saka na yaca tani, na yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa yacova neimami iVakabula. Emeni. 348 ni sere, keirau na dalaga ni dadabe tiko ga. Sa vakalevu na sere. Ni itavi meu dusia vakalekaleka vei keda na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. Ni bera ni da vakacegu saka tale ena siga levu oqo. Meda gole vua na Kalou ena masu, meda masu. Tamai keimami sa tu ena matai keimami na nomuni vosa. O rawa me keimami veidovi kina ena mataka oqo, keimami rogoca na nomuni vosa. Na neimami vakaukauwa, na neimami vakadei ena mataka edaidai ni keimami cabe mai na nomuni vale. Me keimami mai soqoni ka solevutaka na nomuni loloma kei na nomuni vinaka vei keimami ena veitabagauna sa oti e yacova mai na siga edaidai. Keimami vakarau rogoca tiko na nomuni vosa, keimami kerea mo ni solia vei keimami na yalo ni vakarorogo, na yalo malumalumu, keimami ciqoma vakarawarawa kina na nomuni vosa. Ni rogoca saka na neimami masu. Keimami cuva ena masu, ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka, ena vumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vakavinavinaka vakalevu na mataka edaidai ni da soqoni saka tale mai vavakoso lotu ena noda lotu ena siga levu nikua. Kerei tiko na veivosoti, nodra sigi tiko rawa na turaga, na turaga levu. Na osooso na nodratou valenilotu ena siga levu nikua. Kau nuitaka tiko na nomuni veiciqomi. Era sa mani qiri ga vakariri na turaga na iliuliu ni soqosoqo turaga. Era mani yaco saka tiko na mataka edaidai, da vakavinavinaka. Rawa ni ra veitokani tiko na mataka vinaka edaidai. Cavuta mada taumada na vakavinavinaka vei kedatou na valenilotu vakaturaga e vakatulewa. Ena noda qarava saka tiko mai na noda tabacakacaka. Loma ni vula tolu eda sa vakamuca. Ena mai tiko tale na vula tolu oqo eda sa vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou. Na nona veivakaukauwataki tiko vei kemuni. Ke sega na nona loloma, ke sega na nona kaukauwa, eda na sega ni rawa ni da qarava vakavinaka na itavi eda sa kacivi kina. Ia ni qaravi tiko vakavinaka ena loma ni nodatou valenilotu vakaturaga, sega tale ga na irorogo me voqa levu ena loma ni noda tabacakacaka, au sa cavuta tiko na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na yalo ni vosota, na yalo ni gugumatua, kei na loma dina tiko ena loma ni noda tabacakacaka. E yacova saka tiko mai na mataka edaidai. Sa roro tiko mai na bose ni yabaki, au vakanuinui saka tu ni da na masulaka tiko. Na siga Tusiti oqo sa na qaravi kina na veilesi vei ira na noda ivakatawa. Ka da sa na tu vakarau tiko na veikacivi, ena veikacivi kina na iwasewase, ena loma saka na noda iwasewase. Ena cakacaka vakaivakatawa. Vaka eso e mani gadrevi era cabeta yani na veiqaravi cakacaka vakaivakatawa. Ena loma saka na noda tabacakacaka. Au cavuta na vakanuinui vinaka. Da vakanamata tiko na bose ni yabaki. Da vakanamata tiko yani ki na nona veivakarautaki na Kalou vei keda. Vica na vosa ni vakavinavinaka ena mataka edaidai. Sa ni balavu sa vakasaka na kena levu. Da donuya tiko na macawa ni nodra rairai tiko na Karisito. Era tukuni ni rairai tiko ena loma ni 40 na siga, ena 40 na bogi. Oti era kau cake ni oti 50 na siga. Era sovaraka mai na Yalo Tabu ni oti 50 na siga. Me ra vakaraitaki ira kaukauwa ni Yalo Tabu kei na kena curumi ira na ivavakoso lotu era tiko na tabavale e cake mai Jerusalemi. Me rawa ni ra gumatua kina, me ra kacivaka na itukutuku vinaka. Na mataka edaidai da rogoca saka tiko e dua na lesoni sa da dau wilika vakawasoma. Na kena italanoa na tisaipeli oqo o Pita. Ena nodrau mai sota tale kei na Karisito ena baravi mai Kalili, se na baravi o Kenisareti. Ka mai vakataudeitaki tale kina na veikacivi nei Jisu vei Pita. Kemuni saka na ivavakoso lotu ni kila vakavinaka tiko na veika me baleti Pita. Me vakatekivu mai na gauna ena loma ni were ko Kecisemani, vakatekivu sara mai muri. Nona se dau bole levu, bole tiko mai vakaukauwa na cauravou oqo o Pita. Ratou na tisaipeli eratou yacova tiko na yabaki so vei iratou gone duadua. Via yacova tiko yani na yabaki 27, 28, 29. Nodratou iliuliu o Jisu, ko yabaki 33, kacivi kina na nona bula. Ratou na ilawalawa tisaipeli eratou tiko ena maliwa ni yabaki ya, mai na 27 ki na 33. So na ilawalawa cauravou gone sara. Eda rogoca tiko na kena italanoa ena lesoni ena mataka edaidai. Kaya vei keda na italanoa ni dua na tisaipeli duatani na nona ivukivuki na tisaipeli qo o Pita. Saimoni Pita na luve i Jona. E dau cavuti na iVolatabu Saimoni Pajona, kena ibalebale Saimoni na luve i Jona. Na veika kece ga e dau caka e dau kabiti Jisu voli o Pita. Ka kece ga e caka ena dau tu ki liu na tisaipeli qo. Era tukuna eso na dau ni volavola ni vaka toka e nodratou iliuliu tiko na tisaipeli, ka dau domodratou tiko na tisaipeli. Ena veigauna eso e dau gadrevi kina e dua na ka me vakaraitaki cake vei Jisu nodratou iliuliu tiko na qase qo o Pita. E a bole o Pita ena dua na gauna ka bole vua i Karisito. Turaga, vanua ni na mate kina, au tale ga au na mate. Ka kece o ni cakava ena dau turavitu koya. Vanua kece e lako kina ena dau lako vata kei Jisu. Da kila na kena italanoa ni veika e yaco ena were ko Kecisemani. Nodra sa lako yani na sotia ni Roma me ra sa lai vesuki Jisu. Sa qai tu cake na turaga qo o Pita, ucuna mai na iseleiwau, nona iseleiwau e dua na kai Roma, ka tacavuka kina na daligana e dua na sotia ni Roma. Vaka e dusia vei keda na iyaloyalo ni turaga qo. Totolo sara, sega ni dau suka i muri. Vaka tiko e dua tiko na cauravou yaloqaqa dina na cauravou qo, Saimoni Pita. Nona sa tacavuka o koya na daliga i Maliko na sotia ni mataivalu ni Roma. Nodra sa via lako yani me ra lai vesuki Jisu. Da kila na veika e yaco ena siga ya. Nona taura lesu na Turaga na daliga ya, ka vakacabara lesu ena daliga ni kai Roma ena siga ya. Ia, na ka au via dusia tiko na nona yalo totolo kei na nona yaloqaqa na cauravou oqo. Ia, a bole vei Jisu me rau na lako vata me yacova sara na ivakataotioti. E cavuta vua na Turaga, Pita, ni se bera ni tagi na toa, o na cakataki au katolu. Da kila na ka dina a qai yaco me baleta na cauravou oqo. Nona lako yani ga muri Jisu, ni sa vesu o Jisu me sa kau me lai vakamatei. Sa lako vata kei Jisu ka yaco yani ki na loma ni koro levu o Jerusalemi, voleka sara ki na loma ni bai vakatui. Ka da rogoca na italanoa. Sotavi ira eso na marama era tatalai toka ena siga yani, vuvu ni batabata. Ena bogi ya, ka ra raici Pita, ka ra kilai Pita, ka ra tukuna vei Pita, o iko e dua vei iratou na dau muria voli na Turaga. Da kila ni cake vakatolu na siga o Pita, na nona cakitaka o koya na nodrau veiwekani, na nodrau veikilai vata kei Jisu Karisito. Au sa sega ni kila na tamata oqo. Sa cakitaka vakatolu na nona veikilai vata kei Karisito. Sega toka ni dua na ka lailai ya, e dua tiko na ka levu. Ni bera ni qai tagi na toa, ka da rogoca ni cici na cauravou oqo o Pita, ka tagi ni mositi koya na veika e yaco. Veika dina sa rogoca oti ni na yaco, sa yaco dina ena mataka ya. Na nona sa rogoca ni sa tagi na toa, sa kila ni sa cakitaki Jisu vakatolu. Ia, ena mataka ni siga eda rogoca sara tu na lesoni ena mataka edaidai, sa rairai tale ko Jisu ki vei Pita me tarogi Pita tale na ivakarau ni yalona, na ivakarau ni nona bula ena nona raici Jisu, nona veikilai, nona kilai Jisu, kei na ivakarau ni nona lomani koya. Na ivakarau ni nona lomani koya. Tarogi Jisu, tarogi Pita vakatolu o Jisu. Saimoni na luve i Jona, o sa lomani au vakalevu ka vakalelevu ira oqo, se segai? Tukuna o Pita, io Turaga, ko ni sa kila niu sa lomani kemuni vakalevu ka vakalailai ko ira oqo. Tukuna o Jisu, vakania noqu lami. Saimoni na luve i Jona, vakarua. Ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai vei ira oqo se sega? Io Turaga, ni sa kila niu sa lomani kemuni vakalevu ka vakalailai vei ira oqo. Vakania na noqu sipi. Vakatolu, Saimoni na luve i Jona, o sa lomani au vakalevu ka vakalailai vei ira oqo se sega? Kaya na iVolatabu ni sa via cudru vakalailai na cauravou oqo, Saimoni Pita. Io Turaga, ni sa kila niu sa lomani kemuni vakalevu ka vakalailai vei ira oqo. Vakatawa na noqu sipi. Vaka e dua na veivakadeitaki, e veivakadeitaki kina na Karisito, vua e dua na tamata druka. Ni oti mai na nona cakitaki Jisu, ni oti mai na nona lako tani vei Jisu, ka vakataudeitaka tiko ga kina lomana na dei ni nona lomani koya ena veigauna kece. Bera niu toso na ivunau lekaleka oqo, au via vakadeitaka tiko vei keda kemuni saka na turaga kei na marama. Duatani na nomu cakitaka na Turaga. Duatani na nomu biliga vakatikitiki sara ga mo sa sega ni via kila vakadua na Turaga. O raica tiko na itovo ni valavala ni veika e rau cakava na tisaipeli rua oqo. Saimoni Pita vata kei Jutasa Isikarioti. Da kila na ka e cakava na cauravou Jutasa Isikarioti. Sa lako, sa tiko, sa lako vata kei na Turaga, bula vata kei na Turaga, yabaki tolu na nona lako vata voli vata kei Jisu. Na iotioti sara ni na gauna qai volitaka o koya na Turaga ena 30 na tiki ni siliva. Na gauna sa tekivu me sa tara kakana kina e lomana na ca ni ka e cakava na cauravou oqo Jutasa Isikarioti. Sa sega ni logaloga vinaka vei koya na bula. Baleta ni kila vakavinaka ena vu ni lomana mai loma ni sa cakava e dua na vakacalaka levu duadua. Raica ka vei dua na tamata, ia me volitaka na nona vakabauta ka volitaka na nona Turaga. Era kaya na dau ni volavola ni Volatabu, ni lako na tisaipeli oqo ka lai vesuki koya ka kunati koya ena dua na taba ni kau. Sa viritaki koya sobu me kuna na taba ni kau ya. Qai sega ni tauri koya rawa na taba ni kau ya. Qai kamusu mai na taba ni kau ka lili voli kina na tisaipeli oqo. Qai taubita laki na dela ni qele ka kabasu na ruku ni tetena ka tasova ki tuba na nona iwawa na tisaipeli oqo. Ni vosota, vosa bibi, nona tisaipeli oqo. Na tisaipeli oqo ko Jutasa Isikarioti. Dua na dau ni theology e tukuna o koya, e sega ni ciqoma rawa na vunikau ya na cala bibi e cakava na cauravou oqo o Jutasa Isikarioti, ia me volitaka vakarawarawa na nona veikilai kei na Turaga. O Pita e vakadeitaka tiko ki na lomana na nona lomani Jisu Karisito. E cakitaka na gusuna, e sega ni veisau rawa na loloma ya. E vakadeitaka tiko ga, tiko voli ga ena loma ni ilawalawa, e vakadeitaka tiko na nona duavata kei na ilawalawa i Jisu Karisito. Ka lesuvi koya tale ko Jisu me vakananuma tale vei koya na ivakarau ni nona loloma ki vei koya. Koya beka ya na italanoa e koto na lesoni eda rogoca saka tiko ena mataka edaidai. E vica na ka au vinakata meu tataunaka vei keda na ivavakoso lotu ena mataka saka ni siga edaidai. Kena imatai, na ivakarau ni noda loloma vei Jisu ena veigauna kece ga. E vakacava tu na ivakarau ni nomu loloma? E vakacava tu na ivakarau ni nomu lomani Jisu, nomu lomana na nona lotu, kei na ivakarau ni nomu vakabauti koya? E yacova tiko mai na gauna oqo, vakacava tu na itagede ni loloma? Vovodea tu ga, lailai tu ga, se vakadraki ga, se sega sara tu ga ni vakaibalebale tu vei iko na ivakarau ni nomu lomani Jisu ena veigauna kece. Taro ya au via taroga tiko vei keda tu e Vatualewa ena mataka saka ni siga edaidai. Sa tu i vei na ivakarau ni nomu lomani Karisito me yacova tiko mai na gauna oqo? Baleta na ka kece eda cakava e yavutaki ga ena loloma. Kevaka sa sega na loloma, noda loloma vei Karisito, sa na ka wale na ka kece eda cakava. Ia au tiko ena mataka edaidai meu veivakananumi tale vei keda. Ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai vei ira na mosi, sega. Eda lomani Jisu vakalevu ka vakalailai na veika kece tu e vuravura, se eda lomani vuravura vakalevu ka vakalailai na noda lomani Jisu. Ni vosota, ni taro levu qo vei keda na mataka edaidai. De yacova tiko e dua na imusu ni gauna ena gauna oqo, ena yaga me tarogi tiko vei keda na taro oqo. Vakacava tiko na ivakarau ni nomu lomani Jisu? Vakacava tiko na ivakarau ni nomu loloma vei Karisito? Ni da vakasamataka na levu ni ka lelevu sa cakava vei keda na Karisito, vakacava tiko na ivakarau ni nomudou lomani Karisito? Valenilotu vakaturaga e Vatuelewa na mataka edaidai. Na siga dina, na dauvunau, na daucaka lotu vasuvasu. Keda eda vakabauti Jisu Karisito, e tarogi keda tiko na Kalou ena mataka edaidai. E vakacava tiko na ivakarau ni noda lomani Jisu ena mataka edaidai? Ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai vei ira na mosi. Au nuitaka ni da na dau vata kei Pita me da kaya, io Turaga, au sa lomani kemuni vakalevu ka vakalailai ko ira oqo. Ni da vakadeitaka na sau ni taro ya, da vakadeitaka tiko na noda vakabauti Kalou ena mataka oqo. Da veitalevi saka tu mai na mataka edaidai, veitalatala ena loma ni noda tabacakacaka, me vakananumi tiko vei keda na bibi ni noda lomani Jisu. Baleta ya na vanua e yavutaki kina na itavi kece vakalotu eda qarava. Se ko qasenivuli Sunday school, se ko dau caka lotu masumasu, se itavi vakalotu cava ga ko cakava, se cakacaka vakalotu cava ga ko cakava, e yavutaki na nomu loloma, nomu lomani Jisu Karisito kei na nomu tudei ki vua ena veigauna kece. Vakadeitaka tiko na noda lomani Jisu. Se mani vakacava na veika dredre eda lako curuma, au nuitaka ni na tudei tiko na noda valenilotu vakaturaga oqo me da maroroya na noda lomani Karisito ena ka kece ga eda cakava. Kena ikarua, e mai tarogi tiko na mataka edaidai na itavi. Vakananumi tiko vei keda na itavi. Kevaka e tudei na nomu loloma, ia qo na ka mo cakava. Kevaka e dina tiko na nomu loloma, ia qo na ka mo cakava. Kevaka e dina tiko na ivakarau ni nomu lomani Jisu Karisito, kevaka e dina tiko na nomu sauma rawa na taro ya, io, au lomani kemuni vakalevu, au vakalailai vei ira oqo. Ka via kaya tiko na iVolatabu, kevaka sa dina, ia e tiko na ka mo cakava me ivakaraitaki ka via takilakila ni dina ni nomu tukuna ni lomani Jisu. Baleta va e dua na sala e vakadinadinataki kina na nomu lomana na Turaga, ya na nomu cakava na ka e vakaraitaka tiko o koya me da cakava ena veigauna kece. E levu era dau taroga tiko na taro oqo. Na cava sara mada na ibalebale ni vosa oqo? Vakania, vakatawa na noqu sipi. Vakania, vakatawa na noqu sipi. Dua na turaga au se talatala mai na loma ni colo kei ra e tarogi au. I uraga na ialaala. Io. Au waraki kina sipi meu vakani. Baleta e literal sara tiko ga na nona wilika tiko na iVolatabu. E baleta. Ora, baleta e kune na iVolatabu. Kevaka o sa lomani Jisu, o yau mo lai vakani sipi. Sega ni koya qori na ibalebale dina ni vakani sipi. Ia na nomu veiqaravi ira na tamata kece ga. Nomu qaravi ira na tamata kece ga. Nomu sotavi ira na tamata kece ga. Ka ra vakacegu na tamata ena nomu cakacaka. Sa i koya tiko qori na cakacaka. Na nomu vakania se vakatawa na tiko na sipi ena veigauna kece. E dua tu na idivi ni tamata lotu. Me dau ivurevure tiko ni vakacegu ki vei ira na tamata kece ga. Se mani vakacava na tagede ni bula vakalotu e bula kina e dua na tamata. Lotu ena gauna cava, se mani qase, se gone, se cava ga na itutu vakalotu. Me dau ivurevure tiko ni vakacegu vei ira na tamata kece ga. Vurevure tiko ni vakacegu. Ni vosota niu cavuta saka tu na tikina oqo. E vuqa na, ni vosota, turaga marama lotu era tukuna ni ra lotu. Ia era dau vakainini toka vei ira tale eso, e. Maroroya na nomu lotu, mai vurevure tiko ni vakacegu vei ira na tamata kece ga. Baleta qori na ivakadinadina tiko ni nomu lomani Jisu. Na ivakadinadina ni nomu lomani Karisito. Kevaka o tukuna o lomani Jisu vakalevu ka vakalailai vei ira oqo, O ke sega ni nanuma mo cakava e dua na kena cakacaka me vakadeitaki kina na loloma ya. Sa qai dua na loloma mate wale tiko qori vei iko. Na loloma dina, cavuta tiko na Turaga. Kevaka o sa lomani au vakalevu, vakalevu ira oqo, cakava na cakacaka. Tale, ivakadinadina vinaka duadua ni nomu lomani Jisu ena veigauna kece. Kena ikatolu, kena ititiki ni kau via tataunaka vakabibi sara vei keda na siga edaidai. Na bibi ni loloma vei Jisu ena gauna vou eda sa tiko kina. Na bibi ni lomani Jisu vei keda eda vakabauti Kalou ena gauna vou eda sa tiko kina na gauna oqo. Sa ka bibi sara eda lomani Jisu Karisito. Meda sotavi ira na tamata, meda vakacegui ira na tamata ena veigauna kece. Au tukuna vei iratou na mataveitokani wasewase, neimami boss ena macawa sa oti. E vakadina tiko na nomudou lomani Jisu, nomudou raici kemudou ena nomudou itavi, tutu, veiliutaki ena loma ni mataveitokani wasewase. Dou sa tu i loma oqo, dou veiraiyaki, dou raici kemudou, nomudou itutu cecere vakaiwasewase dou kacivi kina. Sa oti ya dou qai iroi ni katuba levu ni tuba. Waigaga ni veivakamatenitaki, na mate dole, na veika dredre lako curuma tu na cauravou kei na goneyalewa ena taudaku ni loma ni bai tou tikina oqo. E kacivi keda tiko na ivakarau ni noda lomani Karisito. Kacivi keda tiko. Vei keda na tamata lotu, da raici yani ki tuba. Da raici ira eso era sotava na dredre, era sotava tiko na bolebole, ka ra gadreva tiko na vakacegu. E yaga meda taroga tiko na ivakarau ni noda lomani Jisu Karisito ena veigauna kece ga. Baleta na vakadina sara na ivakarau ni nomu lomani Karisito, ko na vala tiko ena veigauna kece me ra vakabulai kina na tamata ena veigauna kecekece ga. Gadrevi tiko ena gauna oqo na tamata e lomani Jisu Karisito me maroroi na lotu kei na kena veiqaravi me ra vakabulai kina na tamata ena veigauna kece ga. Au vakaitavi tiko e Tureira na macawa sa oti, au tukuna vei ira, kemuni na turaga na marama, e so vei keda e dabe tiko ena loma ni valenilotu oqo, sa doka ulu vakadodonu tiko oqo, vakadodonu sara ga. Vosota niu cavuta na vosa oqo. So vei keda eda tiko ena loma ni noda itikotiko, eda sa vakadodonu tiko oqo, eda doka ulu tiko yani vakadodonu, meda doka ulu yani ke. E taura na tamata lomani Karisito vakavinaka me tu cake ka cakava na ka e dodonu me cakava, vakavolea ni lakolako ya, me lesu tani mai na tamata ya, me lako ki na bula, me rawata na bula ena veigauna totoka sara. Ya na bibi ni noda lomani Jisu, me rairai tale vei keda ko Jisu, ka taroga na nomu loloma, ka talai iko ki na itavi, ka vakacakacakataka tale vei iko na nomu vakananumi iko tale na itavi e dodonu mo vakaitavitaki iko kina. Baleta me ra kunea na vakacegu na tamata, ka ra lesu mai na rusa, ka ra lako ka ra rawata na bula. Ni vakaibalebale kina na bula ena bula oqo, ka vakauasivi sara na bula sa bera mai. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena kei na Yalo Tabu, vakalougatataka vei keda na vosa ni Kalou eda rogoca tiko ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou, keimami cuva sobu ena vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka ni oni tarogi keimami tale tiko na ivakarau ni neimami loloma vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami kerea mo ni vukei keimami, vakaukauwataki keimami, serauni keimami ena mataka vinaka ni siga. Ko ni vosota na malumalumu kei na druka ni bokoca tiko na neimami cakacaka kece ga. Keimami cuva tiko ena masu, ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena vuku ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco sara me neimami iVakabula. Emeni. Sa kerei meda tucake, 109 na sere, sa tini noda lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Bera ga ni lako tiko na noda sere, veivakananumi tale na noda matasere ni tabacakacaka, veisoqosoqo. Au veisureti tiko vei kedatou e dai vakatuyalewa, rawa ni da yaco tiko ena valelevu ka da lai qarava na noda vuli sere ena yakavi sara ni siga edaidai. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena siga edaidai, neimami soqoni rawa na nomuni vale. Keimami mai sokalou ka cuva, vakarokorokotaki kemuni na Kalou. Na neimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Turaga. Keimami sa tataunaka na macawa sa tu na matai keimami, ni maroroi ira na ivavakoso lotu e Vatuelewa. Veivanua duidui era tiko kina, veitavi duidui era na qarava, me ra maroroi ka taqomaki na neimami Turaga. Keimami sa vakasuka na nomuni vale na siga levu oqo, keimami kerea me sa na muri keimami tiko na nomuni kaukauwa kei na nomuni loloma ena veigauna kece ga. Ni vakataudeitaka na loma i keimami na neimami lomani kemuni, me tudei ka kaukauwa qaqa tu ena veigauna kecekece ga. Na loloma ni Kalou levu na Tamada, loloma i Jisu, na vakacegu ni Lomani na Yalo Tabu, neimami vata na siga levu edaidai, na vo ni neimami bula kece ga sa vo. Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vinaka sara vakalevu, ni kalougata sara tiko na ivavakoso.